Tumpreng BJP asaihem along BJYM pen District Executive amei kangnipon West Karbi Anglong arlo jakhongpo nifai thongkebra isi arni BJYM pen Tumpreng BJP asaihem along District Executive amei kepadopon along BJYM chunbang Dhoneswar terang pensi mai chepahem pupon bangso mailong aluhi sarpuaman pen MLA Rup Singh Teron Chitongdun lapen MSc Prabhat Chandra Taro MSc Pawan Kumar MSc Rina Terangpi lapen Ongdung Kethi Gedingatum Chitongdun Rinti non kedawam BJYM intang kringsi dobom lasi amsusi puthot kapang dang kring pon thekji aphan lapen non kewangji MSc election BJP asok kajipai thekji aphan bangso district executive amailong jithan chimumbon lason sike damtang arni Meghalaya government asan government ambong give and take policy ka chingwai ponalong Karbi Anglong along ni kanahang dun sialam awi lapen bangso border aputhak MLA Rup Singh Teron pen asan CM Minister Himanta Biswa Sharma aphan tokjir pen Pinpur alopi pajidamlo lasi bangso tokjir alo aputhak CM pen nangke thak mati response nami pelang pusi pherangkia pitong pen karjo hut nang pachini dun border long block 1 chief minister la block 1 block 2 long alam hai ala give and take policy long ke long le ke ka ding long le ke na asap ta dam de ku la si la so ku thang ni ke ding dum ke puya lam te ke dak tabelo ni tum ta da che bai lo ye give and take policy mane bo tu bang ke da bang ka long li tum pu ke 1961 hai mane 13 April Assam Gazette la pen Indian government la to Gazette tu medi tarbiya teng basi ni tum ke sorting su ni ta long le tum ke kita teh apa nak tu orang boleh tengok banji pola ambil tu sih. Kena tadi tujuan along tengok pensi tinggal tu tampak. tapi nang li pini la so border alam the ke ala chief Assam chief minister phane sondak pini lam the ku Assam chief minister phane li memorandum pilo tapi si bangkai non ni li ada assembly rule 54 siang deng tu border alam pun thak lah si ni jadi bangko so mantu ni lena pe plan people lah border alam ni asal assembly on ni popular kita ladak pini ladak la BJYM la executive meeting ma mai tapi kita masih wai kones Katiba pon ke tak pe si state committee pen si circular do tapi long ten district ka mujo ko tunda executive do ni ko sila tum ala so circular ten si pini bang ada agenda Jacob and Song Timong Karbi Daily News